Inglong chedon a-polling station along BJP rat chari asong pen election rally amei kepadopon. Jangmi achiklo niphai ingkoi arni Deopani constituency keparlo Inglong chedon a-polling station angkang along election rally amei kepadopon. Bangso election rally amei kepadopon along alisarpo aman apeng pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Tuliram Ronghang, EM Surjya Rongphar, MAC Mongve Rongpi, MAC Sangpi Kadom Terangpi, local MAC Sorbon Kumar Telenga lapen local VDC chairperson Sangpi Elis Teronpi atum chetongdunsi bangso amei along ardi chipidun rinti. Lapen labangso election rally amei kepadopon along penan arat aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen kopuson pensi MP akilik along Amarsing Tisso aphan BJP party pen kephai ponjima lapen haidet pen BJP asorkar pen kopi pisi rat aphan keklem pijima bangso amei along ningjepon. Lapen alanglitum pen kaningjepon atengke jongsi MP haidelote Arunodoi asarpimar atum aphan chiklo ejon along 250 atangka piponpo pusi CEM Tuliram Ronghang pen lamchak chechak tekang. Lapen puthot CEM Tuliram Ronghang pen pherangke atum kaningjepon ke nelitum haidelote Inglong chedon ahavar arat akesung si kachelang ahem lapen tovar anparta rong asar ahem haihui klempi paphrang ponpo pusi bangso amei along ningjepon. Lapen akhai Amarsing Tisso MP candidate pen pherangke athengno kaningjepon atengke Inglong chedon ahavar along agriculture asai klempi ponji lapen Article 244(2)(A) ta nelitum chesong ponvekji. Lapen kaprek kaprek asai ta Inglong chedon ahavar arat aphan dengpi ponpo pusi bangso amei along EM Amarsing Tisso pen pherangke athengno along ningjepon. Bokajan pen Lawrence Lekthe, Luti Kimi News, Karbi Anglong. RCC bridge nangji pulo, hini RCC bridge ke neli pilo, lapen ke apo pijal ke pilo, lapen RCC bridge tame anujok ke somna ni somna ko ingkudeng pon hem. Lapen alai sia tovar abang non tiar pon lo thangnat ko. Laso tovar tame laso Inglong chedon kedam tovar. Laso tame keklem ponji aphan priority along si top priority si pipon lo. Lasi Chief Minister special along, special package along, tovar road package along ke top priority along si laso tovar lapen. Lapen dak sub center nangji so kelang aphan, ayo bang sara pipon. Tapi election jutdetlo pulote nonke election si sai angdeng klem nonke. Lasi election jutdetlo pulote, rong asar ahong bhangla pen chenglok, akaprek kaprek avar sai. Alangtum pinpur lo nang piak tengpon, so, ponji aphan si, pon si. Bonta pini labangso Inglong chedon along nanglitum kevang alam thia aphuthak. Neli ladak kevang along apot, neli arong piklo. Lapen ke neli vang neli kevang cheng. Lapen kevang cheng pen neli theklonglo. Ladak arong asor atum kadokave selet le daidui saiji, dojoi jaiji. Lasi kove arong ketheklong pensi chinilo, lapen pinu arong ketheklong pensi chinilo, lapen abari abitung abang kachepangchok lapen ne haidetlo tangte ladak agriculture kadokave scheme pen lapen neli pinang akerap ponji. Lapen ke non labangso MP, Lok Sabha MP election kilik ahut pusitame ilitum la six Diphu ST parliamentary constituency along a-voters abang ke 8,90,000 a-voters. 8,90,000 a-voters along pen ke BJP labangso party abang ke 80% a-vote abang ke BJP si longpon. Lapen ke non ningli pho dolang, asabo chepaduk pon chela da ako 5% abang bat pon thupo lasi 85% a-vote abang longponvek pon chechelo. Lapen ke independent JI Kathar, independent Sangma, lapen party pen Congress a-party, lapen ASDC a-party pen jasemet pet abang ke latum competition second position aphan, second position aphan. Lapen ke tovar punon, dolong punon, lang punon, kadokave kesung keboi pen kachepajokji, kadokave nangkerapji, nangkepajokji ke lake sorkar. Lasi ladak sitame ilitum Diphu along sitame Karbi Anglong Autonomous Council ta Doctor Tuliram Ronghang asorkar lo, Team Karbi Anglong lo lapen Dima Hasao sitame lapulo, haladak ta 28 MAC constituency angbong pen 25 ke BJP lapen haladak sitame CEM Debolal Gorlosa labangso pensi Team Dima Hasao lapen Team Karbi Anglong pensi sitame kadokave ta ilitum side, BJP side. Lasi latum abang ke, latum abang competition ke second position aphan ajo la competition abang. Lapen ke neli ning karong nai abang lapu-an lo. Result keklang arni ning karong nai abang lapu-an. Non nangkechepate dun atum. Non nangkechepate dun atum abang ke aphrang a-CEM kematdang atum side lo. Joyram Engleng ta aphrang a-CEM lo. Dei, Jotson Bey ta aphrang a-CEM lo, lapen ke J.I. Kathar ta aphrang retired IAS DC lo, lapen ako non Sangma pu sename lapen central service lo, labangso retired atum. Lasi aphrang a-CEM a-retirement atum abang ke pare un abang halo, neli kacharong nai abang ke. Lapen Karbi Anglong arat atum aphan 244, 244 abang ke neli dode sangse pen aike amat sitame, session kedo sitame ningje dunpo, lapen session kave sitame minister atum pen, MP atum pen aike amat chingvai ponpo. Lapen ke Sixth Schedule abang ke, Sixth Schedule abang ke la APHLC atum rat aphan kepasung akam anchot lapen Sixth Schedule. Sixth Schedule abang ke ningkan kethom ningkan phli aphrang BJP sorkar atum kadokave matha pon-etlo, lasi mo neli lam kethan along nanglo, North East along ke kep autonomous district, ladak Assam along abang ke Dima Hasao Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council, lapen ke BTAD kethom, lapen ke Meghalaya along ke Khasi, Jaintia, Garo, lapen ke Mizoram along abang ke Lakher, Pavi, Chakma, lapen Tripura abang ke Tripura Tribal Area Autonomous, lake Autonomous Council atum abang non kacherai, labangso ajakong abang ke cherai un-elo pu abang ke central government atum abang matha-etlo. Lasi laso ajakong anso si ajakong kipi aphan, lasi 2442 article, 2442 article, lapen isi abang ke tangka maha kadokave pu sitame non nangkipi an atangka pen abang ke la tribal area abang ke ajat akam ta klem un-elo, padevelop un-elo pusi tangka pu sitame si pidang ba, aki ong pidang pu abang ke 275(1) article lo. Lapen finance commission, lapen ke Amarsing Tisso kehai, kardom pajirlo, kardom. Tribal Area Administration, la hini article abang ke neli la ningkan isi ningkan hini angbong pensi la lapen ke laso aphi abang ke ilitum Home Minister Rajnath Singh Rajya Sabha along abang ke laso appeal pon-etlo. Lasi Lok Sabha semi-lo pulo tangte labangso akam kepachunji abang ke la kep Autonomous Council aphan jakong kipi alam abang ke neli klem ponpo. Nangli haidetlo neli Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan aphrangsi kopilo klem pon sir? Neli haidetlo pulo tangte anuttin a-youth atum aphan, anuttin so-arlo atum aphan sitame tangka maha, income generating, tangka maha labangso kepalongji avarsai, kepalongji avarsai neli keklem ponji abang ke tourist spot dopik, tourist spot dopik, labangso tourism abang jasemet pen pachingthur ponji, lapen ke agroforestry, agroforestry pen chenglok, lapen horticulture scheme kadokave, agriculture impact jasemet klem ponji, lapen fishery, fishery lahai kadokave neli klem ponji pusi, kamatha pon do kachingthur do, lapen labang ke pichut ponvekji. Lapen ladak fishery kipu asai ta dopik, lapen ke anaros arong pen chenglok, kove arong pen chenglok, kat ason ason, lapen ke sericulture along, muga, kadokave longle pinang, lahai akam klem ponji, lapen ke tourist lo pulo tangte ladak thang kepahingno athai ave. Tourist pulo tangte nanglitum ladak abang adim abang lana nangpo, adim abang sapha nangpo, anode monit atum nangjuipo. Ta tourist lo pulo tangte tourist adim jongsi kepameji pulo sonthom abang itum ariso ejang atum aphan training chipi nai. Isi abang security, isi abang security, isi abang adim abang ingkir nai, cleanliness, lapen isi abang hospitality. Bang kevang pen jongsi ingchek dun le sap dun le chokchelo. Oh, nangtum vanglo, pen sap dun le si kevanglo. Itum family isi vet. Laso hospitality, security, lapen cleanliness, labangso aphuthak non isi a-ove, a-ove, ariso ejang aphan training pipon, pen ta tangka ma, Laso kelongji pen chenglok. Lapen anparta ave. Non ta tovar pen chenglok, kejun alam pen chenglok. Hemprek kapachunji apharman pen chenglok ke laso pen tame. Ilitum sorkar kedo party alongsi donangji, government kedo party alongsi donangji. Nanglitum hodang nang-apply, nelitum patta kadokave lapen ke ahokpet ke chenam nang, Karbi Anglong kejoi si keron. Non candidate ke aphrang Karbi Lo Kacharli Asong Inglong mai thulo, neli abangke assistant secretary lo, aphi abangke neli sub central mai dolong CM president lo. Tovar sita Hemprek amen pen neli methang mata. Tovar jongsi chiklo jonni pen arnisi, chiklo jonni arnisi neli Nagaon jela nanglitum Hatek ador lo Hemprek amen pen CRPF atum pen kechedam. Tovar jongsi ave tangte gari bhara si chodet titi. 5000 le 15000 lo ke-enpo. Non le Singhason along, Singhason along ke Hanso, ui lo, Hanso tikipo, anke lake Shaktiman adam si chodet chodetpo. Vek atum abangke Hemprek kehang ke longchot titi. Karbi Anglong arat aphan. Lasi chingthur thekthedetlo ta. Hemprek kehang ke Dimasa arat aphan. Anke nanglitum Hemprek kehang ke che ason amung. Dak Karbi Anglong arat pen Dimasa kedo-an arat atum si Hemprek kehang kepaduk nangne. A Hemprek amen pen.